Mohon untuk selalu menyimpan transaksi dan tunjukkan ke kasir kami saat akan masuk dan keluar area permainan ya. Nah, kita bermain kata-kata yang halus ya. Terima kasih perhatiannya dan selamat bermain. Ini mah tempat main lagi. Rubik's. Ini mah tempat mainan. Dan sini dia. Ini punya anak-anak gak sih? Kayak motor. Ada loh yang gitu ya. Masih ada. Kita beli ke